Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon-ik tha. Lakha 14 Korkanthi constituency arlo Dhentaghat ahithi along APHLC aparty atum methang asaihem kangbupon. Arni phai 26 arni Lakha 14 Korkanthi constituency arlo non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik along APHLC aparty pen kachepatedunji Daniel Teron alangli methang constituency arlo along Dhentaghat ahithi along APHLC asaihem kimi kangpupon. Non nangkeleji Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik along APHLC party atum kachepahaiponji aphan dode sangsi vote kerek amei pedoponbomsi Korkanthi constituency along aduk pajangplung anpin. Lapen APHLC aparty candidate Daniel Teron ahin pen kaningjepon lake Korkanthi constituency along ke APHLC aparty si haivekpo lapen hai-etlo pusi ningjepon. Lapen haidet aphi Korkanthi constituency along kachingthur asai pen chenglok Korkanthi constituency along ove kimi lo charli ariso ejang atum aphan voreng avarsai pipon-etji pusi ningjepon. Sonsi bangso amei ingsamjin pen pachunpon. Samelangso pen Longbamon Ingti, Karbi Anglong News. Ahok lo non dak Lakha 14 Korkanthi pen dak pati lo, lapen Karbi Anglong atok atok, long 26 ta pi. Lapen long 26 pen itum long lapen lapen pame tang nangkarju alam lalo kopisi klemponpo. Neli poster along ta lason lo lapen long 26 a-poster along ati longji je. Nanglitum haidetlo putangte nelitum ke keche aso aphan aphan si ke. Number hini ke arpong turlok sitame hemprek nangji lapen palong beki. Ahok lo lasi nanglitum kadokave labangso kelang arat do-an mane kachuningri lahelo, lapen helo. Lapen si an kaprek adim pen atum aphan neli kachuningri kangtung abang ke nang bang. Nangji hor ok aphan kali. Election puke hor ok puke le meaning ke. Right person mate bang, ako bang aphan chongvai. Lasi labangso abangphu kangvai ahut ke nanglitum along, labangso ajakong ke jor-idet nangji. Phak-ok thani mate horibong pen jor-idet nangji. Athe ke lason ako kerem lo tangte, nelitum kethur atum le kerem neli Karbi Anglong arat kerem lo, lapen Karbi Anglong sipir lo. Si matha meme kanangji abang ke, la non ahut abang ke tangka maha aphan pati deri, lapen te nangli ator suta aphan pati deri. Lapen non pini dak Dhentaghat along booth committee nelitum ingpu ponlo, lapen ke nangchetong lo, neli long lapen te non pini non hetjong neliphan nangchetong, nangchetong lo, kami nangchetong pon nelitum along. Lasi Neli BJP candidate Pobitro Rongpi lapen MLA Doctor Numal Momin atum Borjan polling station angkang mate Golaghat pen kachekoinot Tokolangso an vote kerek amei kepadodam. Lakha 25 Nilip constituency arlo Borjan polling station Tokolangso Golaghat border an arni phai 26 arni Nilip BJP candidate ex MAC Pobitro Rongpi lapen Assam Deputy Speaker Doctor Numal Momin atum vote kerek amei kepadodam. Bangso amei along kachetongdun rong throksi arong gaonbura atum lapen Borjan pung adong pen chenglok penang an arat atum chetongdun. Bangso vote kerek amei Nilip arlo a polling station along anta humridam. Lapen Borjan polling station along tame palethulo. Bangso along BLCC Chairman Vinson Ronghang, Koilamati LAMPS chunbang Mohon Teron, VDC Proben Tokbi, Relipson Teron atum chetongdun. BJP a candidate Pobitro Rongpi pen hadak arat aphan nephan vote nangpi pen nangpahainon, neli Nilip apharman ansose kachingthur amo lapen tovar dolong lang lapen minta tepin pen kachingthur amo vanthupo pusi chechak tekang. Lapen halapu Doctor Numal Momin pen tame hadak arong arat atum aphan kachechak tekang thuke non chiklo jonni aphi lote mobile tower prapjin pen nangsompo lapen laso aputhak proposal kepitang dolo. Lapen kevangji asengkan 2023 Koilamati pen Tokolangso an tovar ke-ik mate black topping nang-ot pangchengphitpo puta chechak tekang. Anparta halapu pherangke atum pen karjudun ahut alangli pen border kedo arat kesung kepajokdunji aphan longle apatta sitame pipon-etji aphan chesik chedangponlo puta ningjepon. আমি তৎপলাংশৰ তেতিয়া যিটো আজি 6 বছৰ আগত আহিব নোৱাৰা অৱস্থা, আমি এতিয়া চেণ্ড লেভেলিং কৰি ৰাস্তা ঠিক কৰিছোঁ। 6 বছৰ আগত আহিলে আপুনি দেখিলে হয় ইয়াতে কাৰেণ্ট নাছিলে, মই গোটেই কাৰেণ্ট দিছোঁ। আৰু এতিয়া টাৱাৰৰ কাৰণে প্ৰব্লেম কৈ আছে, আমি টাৱাৰৰ চেংচন দিছোঁ, টেণ্ডাৰ হৈ গ'ল, অহা মাহৰ পৰা ইয়াতে কাম আৰম্ভ হ'ব। 2-3 মাহৰ পিছতে টাৱাৰত ইয়াত কানেকশ্যন পাব। ইয়াৰ পৰাও ধুনীয়াকৈ ল'ৰা ছোৱালী ইণ্টাৰনেটত পঢ়িব পাৰিব। ইয়াতে যিখিনি মানুহ আছে, সকলো সহায় পাইছে আৰু এই দুখীয়া মানুহখিনি আৰু আগবঢ়াই লৈ যাব লাগে, তাৰ কাৰণে আমি কাম কৰিছোঁ। আৰু এই পলিং ষ্টেচনত আমি একবাৰো হাৰা নাই, মই যেতিয়াৰ পৰা MLA election কৰিছোঁ, এইবাৰো জিকিম। কিন্তু কথা হৈছে কি, আমি আৰু কাম কৰিম, যিমান কাম কৰিছোঁ এইটো চাফিচিয়েণ্ট নহয়। সেইটো কাৰণে ৰাইজক আজি ক'বলৈ আহিছিলোঁ যে আমি ৰাইজৰ লগত আছোঁ, ৰাইজো আমাৰ লগত আছে। নেক্সট ইলেকশ্যনত আমি ফুল চুইং এই পলিং ষ্টেচনটো আৰু বেছি ভোটত জিকিম আমি আশা। গতিকে পবিত্ৰ ৰংপি 100% চিয়'ৰ জিকি আছে নিলিপৰ পৰা। অকল নিলিপ বুলিয়েই নহয়, আমি কাৰ্বি আংলঙৰ 26টা সমষ্টিতে আমি জিকিম, বিজেপিৰ ভাল কাম কৰা যায়। পট্টাৰ ইছ্যুটো আমি অলৰেডি কথা পাতিছোঁ, মই ৰেভিনিউ মিনিষ্টাৰৰ লগতো কথা পাতিছোঁ যে আমি গোলাঘাট যিটো ডিষ্ট্ৰিক্ট বা আপোনাৰ বোকাখাতৰ যিখিনি পাৰ্ট, কাৰ্বি আংলঙৰ দুইটা ডিষ্ট্ৰিক্টৰ আমি ARO আৰু মিনিষ্টাৰ লেভেলত এটা মিটিং কৰি ভালকৈ আমি সীমাটো নিৰ্ধাৰণ কৰি পেলাই আমাৰ মানুহখিনিক যাতে আমি পট্টা দিব পাৰোঁ, তাৰ কাৰণে ব্যৱস্থা আমি কৰি আছোঁ। ইয়াৰ অলৰেডি আমি এইটোৰ লগত 2-3 লাইন কথা পতা হৈছে। তো চিন্তা কৰিব নালাগে, বৰ্ডাৰ এৰিয়াৰ মানুহে সেই সমস্যা খুব সোনকালে আমি সমাধান কৰিম। Langhin constituency along APHLC arat chari asong pen Sarmung Rongphar aphan Jaipong arat atum kachetodun. Langhin constituency along All Party Hills Leader Conference thihek pen APHLC pen Sarmung Rongphar thurdunsi ke-ongdung Jaipong arat atum chetodunsi APHLC Sarmung Rongphar hai-etlo pusi aning chepathepon. Lapen Jaipong ahavar keduk kesung tovar langme kedo-an pen sitame APHLC hai-etlote Jaipong ahavar aphan pajokponji pusi pherangke athengno ningjepon. Lason thakthaksi so-arlo asong pen sitame Sarmung Rongphar aphansi pahaidunji lapen Jaipong ahavar along se kachelang ahem kadure lapen melang kadure, lasi so-arlo asong penke APHLC Sarmung Rongphar aphansi pahaidunpo pusi so-arlo Kache Hansepi pen pherangke athengno ningjepon. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Kami aphansi neli ke, haidet lo pulote, la Sixth Schedule kepangtangji along kenangsot an, nelitum a-constituency, la rat ajakong neli ponji, pisi hala ajakong ake neli kap jam tirap neli pasi neli aso, non APHLC ke neli. Labangso nanglitum Langhin constituency akitum. Langhin constituency al arlo ke akesung abang ke ketak. Atheke kedamtang an IMDC atum ta nelitum lapu nihang apharang ke nelitum ke kedamdet pulote, ephar abang kethang avar center along le, lake tovar akesung do, kejun alang akesung do. Kadokave ta neli cherap. Nelitum la non kedam rong serok pho damlo, kedam adim an sitame meter sa bang nangli kethan ke nelitum thanjok. Bang alangtum si nangkethan thu nangkerungdun alangtum si bang kedamtang an si kedamde athai dolang. Tame non kedamtang an ke neli kechetheklong ateng ke nelitum alam than bojai nangne alangtum si bang kedamtang neli ke-et aja. Anpen ahok chethanji itum ke non APHLC atum ke itum chinglong aso itum choklem chodam sai tiki sai amo choklem chot pensi ilitum kereng. Lasi ke non ilitum ta non itum chokoidun a-candidate ta isi sik mek kali, tangka poisa ave, lasi tame ilitum abang ke tangka poisa nangli tekang nangne, nelitum masi do ke cherapdunji alangli Sarmung Rongphar aphan. Duarbagori keparlo Chonghong along si Richard Tokbi akeng pen damsi camping kedam asai kedengpon. Lapen haladak kedo arat atum ta alangliphansi pahaiponpo lapen MAC pen open stage ta paklemji aphan chechak tekanglo. Lapen tovar sitame petangponpo pusi chechak tekanglo. Lapen keduk kesung an pen pajokvekpo lapen non adihu ke haivekpo puta ningje thelo puta ningjepon. Lapen heme jangre atum aphan sitame rapvekji pusi than pachinipon. To, tangte ako puthot pu hini aphan arjupon nang. Tangte neli nangtum aphan la-an MAC Richard Tokbi nangkachinghon pen ajok an anglong sitame alangli abang si chepajirsi vanglo. Tangte nangtum ning kachethe dolo. Non tangte tovar tame nanglitum aphan nangklem kiro punon nangklem. Tangte pini nangtum labangso meeting along nangtum nangkedun, nangtum hala nangtum ke nangtum kopi aphan nangtum nangdun. Nelitum ke, nelitum akar-i kangtung asonsi la nelitum hadak nangmathai nangkok. Non bang pe chechak kangkok, pini hadak le rok pini nangkok ni bang chechak. Lasi nelitum sitame alangli jongsi pini chechak kanglo po nelitum sitame jongsi matha. Pini nangchechak tekang kopilo? Pini chechak kang bang ke la. Test ke ta nangpipo ke tovar ta kangkok. La ta ke kangkok ke. Nelitum ma keduk kesung pan ni tovar kave ajoine. Keduk nang-e kami nelitum kecharchong. Mane lason em, pini lason arusomar si isi. Tovar pen kan lason. Lason nangtum ke lahai ke nangthek ante nangsi ningjepo, ningjepo, thanpo. Ahok ya te nelitum keduk kesung alam kethai lo si tovar abang ke pini nelitum ke. Nangli apa tangki sek ke. Te pini an nangli chechak tekanglo pu nangtum aning chethe ke dolo bo. Oh, dolo nelitum ning chethe dolo. Lasi nelitum ta un-an ke angring ke angring si dolo. Okay. Okay. Bahai ni. Okay.